Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sifeuet 20 geubagi peuet. Satu, nafsiyah. Nafsiyah saboh sifeuet, yaitu wujud. Dua, salbiyah. Salbiyah limong boh sifeuet. Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Seulanjut jih, nyang keulhèe, ma'ani, tujoh boh sifeuet. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Nyang keupeuet, ma'nawiyah, dijih tujoh boh sifeuet cit. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallim. Sifeuet 20 geubagi peuet, kareuna geubangsa peuet. Nyang phon nafsiyah, yaitu geupeunan bansa hal. Dua salbiyah, yaitu geupeunan bansa adami. Keulhèe ma'ani, yaitu geupeunan bansa wujudi. Keupeuet ma'nawiyah, yaitu geupeunan bansa i'tibar. Nyoe peunjelasan nomor sa nafsiyah sampai nomor peuet. Nomor sa, hal. Nyang kheun hal adalah satu sifat yang tiada terikat dengan zaman atau waktu. Zaman geubagi lhèe. Zaman terbagi tiga, yaitu, satu, zaman yang telah dilalui. Dua, zaman yang sedang dilalui. Tiga, zaman yang akan datang. Nomor dua, adami. Nyang geukheun adami adalah tiada diperdapat oleh akal pada zihin dan kharij. Nyang keulhèe wujudi. Nyang geukheun wujudi adalah diperdapat oleh akal pada zihin dan kharij. Nyang teurakhir i'tibar adalah dikarenakan dengan yang lain. Arti zihin adalah pada akal kita. Arti kharij adalah diperdapat oleh pandangan dan perasaan. Sifeuet 20 geubagi peuet. Nafsiyah, nyang geukheun nafsiyah, yang dikatakan sifat nafsiyah adalah hal yang wajib bagi zat selama ada zat, tiada dikarenakan dengan suatu karena. Sifeuet nafsiyah maujud pada zihin dan tiada maujud pada kharij. Seulanjut jih salbiyah. Yang dikatakan sifat salbiyah adalah sifat yang menolakkan sesuatu yang tiada layak bagi Allah Ta'ala. Sifat salbiyah tiada maujud pada zihin dan tiada pada kharij. Keulhèe ma'ani. Yang dikatakan sifat ma'ani adalah tiap-tiap yang maujud. Tiap-tiap sifat yang maujud berdiri ia pada zat yang maujud, yang mewajibkan baginya suatu hukum. Sifeuet ma'ani maujud pada zihin dan maujud pada kharij. Nyang teurakhir, ma'nawiyah. Nyang geukheun ma'nawiyah, yang dikatakan sifat ma'nawiyah adalah hal yang wajib bagi zat selama ada zat, dikarenakan dengan suatu karena. Sifat ma'nawiyah maujud pada zihin dan tiada maujud pada kharij. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.